Dici, comu a fari? Si sta macinannu, dici, cannatulu. Dici, comu, quanti manu? Ci stai cafuddatu. Cu è mafia? Iddu menzu mafia, dai, che è mafia, menzu mafia. Tu dicu tu, tu dicu tu, ma fine sta. Mi fazzu na domanda, quannu u leoni nun c'è, picchì i cunigghia nescinu tutti? Quannu c'è u leoni stannu tutti ammucciati da zio Petru. Fino a quannu c'era me parenti fora stavanu tutti dentro. E ora accuminciaru a diri tutti. Picchì? Mi vonnu ammazzari. Si è comportato male. Certo, su cani senza padrone. Ma calabrisi non ce l'hanno più niente. Non ce l'hanno più niente calabrisi. Io però ce l'ho, la Calabria. Dai chi caramba che caricano 120 kg di cocco. Vai, Roma. E partono cose. E mi si chiude. Domani, ora che fai cornice fatte, non ne faccio, non ti posso bloccare 700 euro pure.